Nina thangc ku the, tami, zanmei chakhwang swmei ni tuang pastor kanei, Baptist Church tuang pastor ni bam the, local tuang ni nai bam the. Kumna kanei rui na mi tuang ganv hei thu, lou dat kan di o twmei ai ni tuang e. Kumna kanei rui rau tei ganv hei tuang nai the, ni tuang pastor kanei bam the layna. Kathuan tuang program tu tini sini um tham ta dinglou the tiki thu ning tuang e, kanei chakhwang sw ni ya tiki na ai tina. Dui nina rau kum la kan ni rau dam lou tha. O. Heikumna, aniu guay sei tuang pari hei Ravguangc rui na akhou guang o twmei tuang lam khou atuang topic swna sa ni e. Mi hu khou aniu pupouc lwmmeipu Jerusalem tuang raeng kasiamh datmei Nehemia tuang pari ni katina ni kakhat lou khou. Kumna topic tuang lam khou hei, aram guayna rong pu pari khat nai. Atuang topic khou frog, gau, gau tuang lam sa kani tu kamei ha. Topic kiu e. Meic gayna king bam the tu e. King kang khou. Pari ta ra gau e tu kachum kachat tanmei khouringh za re. Ntei zaeng khou rui na aniu ram lwmmei ni kumna kachum kachat khat khou khat khou tat bam nuh mak ge twmei khou thu kamei rau rau pi za re. Rau pari ta rau gay lang tarap khou thu, conclusion kailou nimei tei topic khou kailou dat mak nga lat tei luaina lat banmei khat ta rau gay lang rau dat tu. Rau na luai twna. Kataw pui rui na pou. Marammei thu topic hei sai ta thu mi tuang topic khou tei luailou dat ni sa taw da re. Ki nang thu gau tuang topic sa na gau lam khou luailou dat mak ding e twna sa twna. Pari rau kai mak ta gau ta khou ta lou ta nuh mak khe lou sa nam. Tuang topic ka gau ta hilou dat pi bam mak khe na the twna sa tuang pari nai. Kumna atuang pari ni mi khou tu guang tam bam puni tha mak khe. Kumna ai katina salou nimei twmei hei, Nehemia hei tukumhmei maansei cho twmei khou tei katina, Nehemia tuang thiak aniu ni laanzaihmei twmei ta katina ai kum salou ni tuang e. Nehemia twna samei tuang Bible khou aniu pau kaimei ganv khou hei, Jerusalem tuang raeng tei taw mut chut swna destroy swloumei tuang the. Mei rui tei mut swlou tuang the. Kum tipi zaeng khou rui, kamei hei Babylon kandih khou, kamei city khat khou kamei Nehemia tei guang bam tuang. Kummei ganv khou, kapui kapu lungcthaumei tuang Jerusalem tuang raeng tei suksi thi twmei kamei pupui ganv khou kamei hei guang le twna kariuna pu cham zan chamna bammei tei mi tuang cham chu ra khou kaza ta kai mak. Neihlamei lun ta how mak khe tu e. Kummei ganv khou guang na sa the, Nehemia le, na kakha thu nang akhang nappi chaluana bammei hei nang zauc ganv khou khou de mpeyna neihlamei lun how e. Asei nang, nang khou rap khat nai the, nang naumei ki naumei lun kumna tu tuang cho, guang na sa khwan e tu e. Kummei ganv khou Nehemia rui na sa dau e, guang le, nang ringcsaeng khou, apu apou theiloumei tuang Jerusalem tuang raeng hei di kam sw kasina, ra the twmei tuang cham chu ba khou ai tu kumna neihlau bam ngam ni cho. Nehemia rui sa dau e tu e. Heikumna aniu lung gay, lung ryanra thei meic za khou lian ni tei Bible ni hilou e. Neihla tei meic za khou ni kan kau kau tuang na tuang kaikhunc guang gay gi rap tuang pa ta pat tu ni meic za khou kai mak mak pui tuang. Neihlau makmei tuang lung nai ni ne. Mei tei kumna Nehemia ni silou e tw sa e. Heikumna aniu gay hak bam sini, lungning ryanra rap the, aniu pumc khou tei kumna meic za khou lian rap za the. Mei hei meic lungning hei meic za khou lian e twmei hei ta Bible khou rui ni khang e. Heikumna hei ta rui na akhat sw the. Kumna mi tuang Nehemia hei, mi tuang raeng tei guangna kasiamh khou guangna bi kan khou zauczihmei nunc rui, raeng tei maan tei kamei nunc pang ta kata zauczihna sw sw ri sw khang samdana bam khwan e tw sa e. Kum ta bi zaeng khou rui na, kamei rui na, kabiak khat hei, bui bang gi sena ri ta thum khwan e, kabiak khat rui na raeng tei kasiamh e, Bible khou tilou e. Mi Nehemia 4 khou tei aniu pau kai kau khou 6, 9 khou pau kai nai. Mei hei Nehemia ta aniu ta khou tina sampanna sa bammei ta bi cho tw kan khou, aniu guay hei thiammei kazat azu aniu ta guang khou sini, aniu mei tei tei ni aniu khou kahi mak khang aniu khang bam kage nai. Kumna twlana aniu zat bia rui na Ravguangc kum simbuay ta aniu ta kage nai, kum tuang la bam khatin asau tuang e. Nehemia rui na, kabia khat tu ring guang ta khang bam tuang, kabia khat tu rui na, raeng ta kasiam bam tuang. Heikumna kamei rui na katummei lung tuang raeng ta kasiam thau e tu e. Heikumna sei hei aniu ni, thiammei rui na azu aniu khou ta sw bam sini, aniu khou guang mak khang, Ravguangc tuang taanv hei thu, tam mak nga aniu guay, kabia khat tu tang khang na kabia khat tu aniu khang ta, bam ni tuang kaganv ni. Ravguangc tuang simbuay ta aniu tana bam tho, twmei tuang laa bam ta kum sa tuang e. Taw ganv e, theihmei swmei tuang cham ra padik, ryanra rariumei tuang cham ra peyna padik bam e, theiping ringping lou bammei peyna nai. Tiki aniu Ravguangc khou guang mak khou, Ravguangc rui aniu ta nzianlouna bammei lungc khou aniu theiping khou ni mak ge, ringping khou mak ge. Heikumna Ravguangc tuang simbuay twna aniu guay taw thei puni nang tuang de twmei tei, aniu tuang panty hei Ravguangc khang free. Ai taw thei ni Ravguangc nang tuang de, khuan thei puni nang tuang de, twmei hei aniu guay ning rui na ravchapna lungc ni tuang kaganv e. Twmei hei kumna salou ni e. Paul rui samei tei, ai ring bammei hei Khrista khang e, ai thei tei ta khang gaymei di the twna sa e. Kalam thu, kamei ring bammei kang khou tana bam ta Ravguangc tuang simbuay taanv ta tuang thei kai tei kamei swalou bam the twmei khou lwmmei na lum zaeng khou rui, Paul rui kumna sa tuang e. Heikumna aniu ni ring bammei da khou Ravguangc tuang simbuay hei aniu tana ravchap tuang taanv aniu taanv tina tana bam khou, taw thei puni Ravguangc khang e twmei tei aniu guay ning lana aniu tuang panty hei Ravguangc ta tan lungc khou twmei tuang laa bam khou kumna salou ni e. Kumna tuang pari hei textual twna sa bi zaeng khou rui na sermon the, kum zaeng khou rui na kham khou, ai rui na sa tiilou dat nimei twmei thu, aniu tuang scripture rui na pa kamei tuang Laodicea twmei tuang Revelation khou hi kamei tuang laa bam khang ta lung da khou, kalumei thu aniu tuang leader rui kalumlou khou thena ai kalum da lak khe, Ravguangc rui na tiilou the twmei ta lum the. Heikumna mi tuang Revelation hymei hei John twna kawmeipu rui na hymei tuang e. Mei tuang Patmos na kawmei hei pukak di e twna sa e. Mei khou tei kata zianlou tuang e. John ki hei, kati hei, mi bam khou tei baanv ta pat dat mak khang zauczihmei nunc rui kata patlou ti bam the, Patmos na pukak di khou. Mi ganv khou tei Ravguangc rui kata piulouna vision twna tingkauh lam tei khou dinclou tuang e. Mei John hei Jisu Khrista kainac e, John hei ni ha. Heikumna Ravguangc maansei nunc guay, apostle ganv 12 pang ta kamei kazauhmei John ni ha. Heikumna John ai taw hei kamaansei guay, Ravguangc mei guay ta kathei kaduan sina thei ngam e tiki, ntaw mi tuang Patmos khou, Revelation khou kamei dinc dauhmeipu thu katuang panty luai chuina luailou e twna sa e commentary khou. Heikumna Ravguangc rui tiiloumei pumc khat re, Jisu kainac e twmei ta aniu thalou khou. Heikumna Ravguangc rui na aniu ti hei nzianloumei tuang lam khou, charynmei tuang miracle Ravguangc rui taloumei tuang lam khatni nai. Mi hei Israelmei nac nunc guay hei Egypt kandih khou rui na tingkum 40 hei Kanan kandih hei tang tatmei chaengluan hei tingkum 40 tatmei twmei hei charynmei tuang chaengluan ni the. Heikumna Egypt khou rui ta thau rap khou rui kaniw tuang patmei tuang phianna hei kariang kummei tei tingkum 40 tuang ta sini na. Hei nunc khou rui ni kaeng mak ge, kapha rian ni puang mak ge, sw mak ge, sei Nehemia skiu ta ni khou kai ta phang ni. Ravguangc nunc kalam nunc duang ta bammei. Aniu thu Christmas kalimei tuang phianna rian ta kup ta ngau khang ni the. Khou rui ni kaeng khang the, thaliu ta nimei the ni thu. Kum tiki Ravguangc ne lamluailouna lungc guangmei tat guangmei ti thu, katuang phianna rian ni kum ma, kapha rian ni sw ma, kaphey kabaanv tin khang sa kaeng mak ge tw sa e. Tingkum 40 tatmei hei charynmei tuang ni he. Bukhat lou mana sini aniu lung bau kaleu rap chang ta nga rap khou ta pou kani de. Kummei ni ki thu, tingkum 40 nu tan khat salou pat ma tat tan nu tan nu tan nu tan na kum ta guangmei khat sa tuang khang rian kum ma, phianna rian kum ma, phianna hei public ki tuang phianna de, sindan ni. Aniu chang ta rap ta aniu rian sw ta ngam hei ta pat nuang tu aniu thu kummei ni ki thu tatna tatna tingkum 40. Tingmik azu khou di tha tingkum 36 e, 36 hei 40 e thu mei ta pu kan the. Hei kumna tat bam sa kaniw tuang swmei nuhmei mak ge, kalam khou Ravguangc lamluaimei bam e. Kumna aniu tuang panty ni Ravguangc rui pianloumei swna aniu ta lamluailou kan khou aniu bumaengh tuang chaengluan kham khasna ta ram ge, swmei nai mak puni, Ravguangc ta aniu ta thau puni, tw tuang la bam twna katina kum sa ni tuang e. Heikumna Laodicea tuang lam khou ta tina sa dar khou, Laodicea twna kawmei hei baanchara rui hi bi tuang la re ni ha. Baanchara rui mi tuang phuamling khang ta hi tho, twna hi kamei tei Patmos khou bammei John ta rui how tuang e ha, hi bammei lun ta, su tuang e twmei. Heikumna mi hei nangniw guay tuang taanv guay ta ai tha ngam de, sa ni sa ma. Akhatni nangniw sw ni sw mak khe. Twna sa bammei Laodicea mei tuang church khou tei kumna lungc bam bammei tu e. Heikumna mi tuang Laodicea twna kawmei kandih khou tei, pu hei gay liangmei nai tei, medicine kaw liangmei pu nai tei. Swmei nuhmei kaguay pu tu ra ga dara, ga dara, ga dara pa. Mi pang khou tei gay liangmei twmei kiu, mik pu hei kaw liangna gay liang e tei, mi tuang kandih khou ha, Laodicea twmei kandih khou ha, nai bam. Mi tianmei ni mi kali la ta how dara. Tu ka, hei mani the twna puan guang tei, kaniw khou medicine ni tulou ga dara, dara bam khwan e tu e. Kum tu bi zaeng khou rui na, mei khou tei kaniw lungc gaymei kasaek pat the, dandi peyna lungc pat the. Kumna Rav khou tu thay mak khwan kaniw hei. Malungc bam ti bi zaeng khou rui na, Ravguangc rui na, mei tuang latkaeng ta baanchara guay khou hi tho, Laodicea na kawmei tuang phuamling hei, lungc gay the, kaniw syan sin the. Heikumna kaniw guay hei Ravguangc karam the, gay kamei tuang pu khou tei kaniw nang lu the. Heikumna lungc bam ti bi zaeng khou rui na, Ravguangc rui na kaniw khou dinc kaymei tuang latkaeng e hei ta. Kumna ai lungc gay de, akhang ramh ga tuang mak ge twna nang sa e tiki, nang lulung ta nang thay mak ge, baanchara rui hymei tuang la re. Nang hei lungcsimei e, nang mi kandih khou lungc gay sin thiumei pumc de twna nang ning bam e tiki, Ravguangc tuang mik phaeng khou thu nang hei lungcsi liangmei pumc di the de, twna khou sa tuang e. Hei baanc makmei e, khatni mi tiatmei twmei nang thay mak ge. Nang rui na, nang mik suna bammei ganv khou pudui purang louna gayna bam bammei hei zumei kaguay ti hei ni, Ravguangc tuang mik phaeng khou thu nang mi tiatmei sw bam tuang de, nang mik tei nang how bammei chwn khou thu mi tiatmei de. Twna Ravguangc rui na, mei ta baanchara khou, baanchara rui hymei tuang la re. Nang lungc gay khang akhou rui kasaek thanmei liu o. Nang ringc ni tu tei thu, nang lungc gay de twna nang lian tina gaeng swna, nang wat twna lungc bammei tei, ganv key lana nang lungc gay khang akhou guang o, akhou liu o. Nang tuang kasaek tei ganv lana akhou liu o, akhou kasaek nai, samei tuang e. Akhou lwmlou o, samei tuang e. Nang paliuna zatna bammei tei duamliam khang khwanmei phey akhou liu o. Nang lungc gay de twna nang syan nang lan khou, nang nanglouna bam bammei tei Ravguangc tuang mik phaeng khou thu nang paliuna zatna ta bam tuang the. Nang ram lwm tei, nang ram lungc gay tei. Heikummei zaeng khou rui, nang zatna bam bammei tei duamliam khang akhou guang o. Ai rui na nang khang pheyban tii puni, khwanmei pheyban tii puni, twna mi tuang phuamling hymei tuang la re. Khatni nang mei how khang, nang mei khoulou khang pu akhou rui lou. Kandih tuang medicine khou doctor khou nang lwmlouna lou bammei tei ramh mak nga, nang mei how khang akhou nang pu gay guanglou tho, twna Ravguangc tuang lat rui khou tu sa tuang e. Ai nzianmei guay ta lu e, khatni riaplou e, hei zaeng rui nangniw lwm guang ro, kumna lunghlaic o, zauc lo, ai sa mun khou dingna kaikham sa bam e. Thow puni akhwan swna kaikham laalou e thei, ai kakhou guna kamei le tu cham zang cham bam puni. Ravguangc khou la di the ni hei. Heikumna aniu guay ni taw ganv khou, sumei nuhmei ryanramei guangpui ganv khou, Ravguangc khou huayneymei tei ramh ma, doctor gaymei tei aniu phu khwan, pu khou na tei aniu nganglou khwan, sandui tei aniu nganglou khwan, ntaw ganv hei syan nai ta ring the twmei tuang. Heikum ntaw ganv hei lungc gay the, English e twmei tuang, bumaeng thu lungcsi e twmei aniu sa bam tuang. Aniu guay pheyban hei sut tai piu lana, aniu rap the swna ta bam ta Ravguangc thu na pali tu tuang na ta bam tuang de, zatna panty de, Ravguangc thu aniu ta sa bam tuang. Heikum bi zaeng khou rui na ntaw ganv hei aniu sandui kini kage na ta pi guang khou, kummei ki thu, lungc gay singkhiu syan khou na tei, tabui khak na tei aniu tuang panty hei aniu guay lungclou tho. Ravguangc khou taw Bible sa lungc gaymei kandih samei tuang the. Pu padikna gaymei doctor gayna Ravguangc ta amuhna lungc bammei kandih khou mei tuang baanchara rui hymei hei, nang khou nai bammei tuang sa de, akhou rui linglou. Nang mi how de twna pu kasiam bammei tei nang mik iat bam tuang de, akhou nang mi how khang pulou, twna Ravguangc na rui samei tuang e. Heikumna taw ganv hei mpeyna kungpui ganv e. Kumna kalun gaymei ni, meipui kalun gaymei ni, paisa tarap ta khou kumna chiuna nang bauloumei tuang zuk swna bammei taw ganv, aniu sandui tuang zuk the. Aniu rap thayna lung khang di the. Heikumna asei hei, ram ram rui na aniu bammei bam kum sei, twna pui hei, kapum tu simei the. Kum tina kakai rui na kasiamlou ngam ka, rap khou, gay khou rui na, doctor ga khou, dar khou na, mak tu. Sandui lam khou sa, sandui khou nai de. Kum duana doctor thu, khou rui na ta Gungur khou, heikumhmei tuang hospital tei dat tei, kum ta tuang. Doctor gut tu thi tuang tuang, sa kat khou kanow khang lungc ta bam na. Heikumhmei tuang zuk swna taw lungcna bam tuang. Mak kapui pu sa thu akhang swmei rui na ram tei zauc bu kum de, akai lungcsi lam na pou rui sa rui kum tuang za. Heikumna sinsw tuang. Kumna taw hei company taanv tana bammei nunc guay hei, kaguay ni ta si e tw bam ge tiki thu, lungcsamna bammei, hei, na kum nung e, na pui ta tang sw na, kapui kapu rui na mpeyna treatment lou lana strict sw bammei pui na sini na, anei how mak pui da khou ta parap kathiak khat ta bam de na. Kum bammei na ti, kapui bam cham ni sw ma, kasa kum cham ni sw ma, kandih kabam kha thu, bam zuk zuna, kakai rui ni bam ma khou tei, syan ni nai thuaimei bara nang ni de ni tilou ta kamei na. Bam zi the kabam khou state khat khou kalai da tua, ta bam kamei thay bammei rammei na. Kata kapu the kasa the kamei na duang ta bammei hia. Mei tuang panty kiu aniu guay kakumhmei tuang e twna kakhan khou tu. Mei guay kaguay ni si e tu thumei chok di khou. Mei khou mpeyna thumei tuang khat nai. Kummei zaeng khou rui na, thang hei u thu state khat thu, ching ruh tina, kai bara range tii lana, bam bammei khang tuang thu, Manipur khou ching thumh padeihna taanv tuna bammei rui gay, khang sai, ta bammei nunc guay, sa pala de, atu tham de. Aniu panty mpeyna maan tuang. Kumna nunc guay tuang panty maan tuang. Kapui kapu khou kakalung guang na kha ravchap tana diang sia sa bam tuang. Thang thu, maram rui sa da bam pu, oi, mei ta athay di ke, kummei mei di ke, arui duang tuang doi, hei bam ta bammei ta, thang ta bammei ta arui duang tuang di ke, ta kumna. Sa sam pan bam gay. Heikummei tuang panty hei. Tabui zaeng rui samei hei. Nang nang paeng palan kummei tuang lam chat ta bammei, syan daeng tat ni na, syan taanv tat khou rui e. Heikumna rap thayna lung kena the ta pa ganv na. Nang nang ti hei, nu tei thu, ryanra pani kaluang khou bammei, aniu rui how tang nu bam, aniu loumei rui ga lianmei de, ravchap tang lungc khou tang di o pui tha. How mak na tam tam ta kamei kum sini, kaniw hei service ka sw lana, kaniw quarter khat na lana, gay kat kamei bam ta kaniw thu gay di tiki thu. Kum makmei tuang zat ta gaymei mpeyna nai the. Tau thu business timei thu. Tau hei, tourist dadaihmei bam khou thay mak ge, kage naimei bam khou tei. Kumna nunc ni ne, ganv nunc ni thay mak khe, kabit kabaihmei malish swmei tuang, maansei tei tina pianloumei tuang, tulop daihmei nu. Heikumhmei khou tei ni, syan talou ni rap khou tu, gutmei ni mak kum ram the. Tau ni area khou aram di tu thay mak ge thu. Tipiat thu kumna sw bam gay e. Company taanv tana, guang ram. Na tau thang company taanv taanv ta kani, kum ta kani, kum sa sa rap the, syan taanv bam the, twna pu tu, diwa ni tu bam tu. Kumna, tau bam tu, kamei ram rui sa ta mei rui na, sai ti tu, kum tuang ni the, kum tuang ni the, kumna sa ta tuang. Mi kum cham tei puipu khou, kum bam e, sa ta puipu rui kalung tuang tuang, mi la pou da nuh e, ni khou, puipu khou pou nuh mi na. Nang nunc kum bam ma, Tei nang na tei ta, puipu rui na khou hei chuang thau rap tu ni. Latpoumei tei diang nang gay khang sw tuang. Tabui tu sw bam bo, ana twmei aniu ta pey la mak. Kumna aniu nang nunc tei aniu free sw the. Kummei zaeng rui aniu ram thayna lung de ta kaganv khou hei. Lungcsi kadiu, Ravguangc rui na aniu khang kadaw chamei tiilou puni. Aniu sing khou nap tu khou naimei, pheyban piu khou naimei, meic thaengmei luai khou naimei, mei lungc gaymei di aniu sing khou ram tuang. Kagay sam gaymei tei ni khan thuina e. Ravguangc khou Bible sam nang lungc gay khang karap khou rui nang bu ma malou ni, kum samei hei. Aniu mei khou rui tei, syan khou khou rui tei. Lungc gay khang kathiak khou rui na, kakhan khou rui aniu tuang panty mana bam tuang tan the. Heikumna sei Laodicea twna kawmei khou hei, nang rui na kasaeklou ni na khou guang le o, saek thanmei de khou naimei thu nang pi guangmei ta ram mak ge. Nang nang ni how kha khou, mi tuang kandih tuang lungc gaymei tuang, pu medicine doctor ga khou tat bammei tei, nang mik tiatmei de, akhou mikpu gaymei lou. Nang lungc gay e ta bammei tei, amik phaeng thu nang paliuna ta bammei, akhou nang thei nang ba, ai tii puni akhou guang. Ravguangc samei. Mei kumna kaniw hei sandui kum nang loumei tuang kandih sw bam puni tuang sa e, hei ta Laodicea e. Kum twmei zaeng khou rui Ravguangc sa kaimei kang khou lungc gaymei ta ni, samu sw rap khat sw mak ge, nang tuang ram lungc gay ta gaeng mak ge. Ra Bible rui sa e. Pu gaymei ta ni nang khang gaeng tuang mak ge. Ravguangc ta sa e, akhou guang, ai rui na nangniw khang suaihiamlou puni twmei tuang lat the. Kumna aniu tuang panty hei taw kaganv hei, ryanramei tuang Job twna samei, kapu tuang Job, kanow tuang Job, bumaengh tuang Job kathumh nai. Heikumna taw kapu tuang Jehovah Ravguangc rui na, rey nung Moses khou lat sa bammei tuang Job tei ta kan the. Jisu Khrista kamei guang dana kamei kahak kahak rui na, sumei nuhmei thaymei ta tigay kummei tuang Job ni luai kan the, taw tu bumaengh tuang Job aniu khakmei tuang item bam tuang e aniu mei kaguayna hei. Kummei zaeng khou rui na aniu ram thaynei lungc ni pi kalan di e. Heikumna sandui khou nganglou lana, lungc gay sw pi ngang khou rui na, khou tu ni khou rui, zang tu ni khou rui, tabui bam khou ta lana, aniu kalummei bam thay ma, khatni Ravguangc khou worship swmei tuang ganv thay ma, aniu haksaeng pian khana lung khou rui, aniu bumaengh khou lungcsina aniu lungc mak tuang e kumna. Nimei kaguayna aniu tuang phuamling hei, thiammei phuamling e, kumna sini na, Ravguangc khou titna lungc mak bi ganv khou, meic guayna na khatni na sa aniu khou guang khou, masei zu bam mak ge, kei ta pam nunc khou tei, crucified bam nunc pang de, zauc nunc ni the, sa ta la ta bam nunc pang ni. Aniu pang, pang ma, aniu pang de, ka le mi bro to. Kummei guang zauc rap khou rui na, mpeyna, kagun nang, aniu ta how bam e. Aniu ravchap ta khou. Aniu guay tuang phuamling tei hei. Neih khat thumei, tai thau tuang phuamling sw ni. Main road khou bammei pang khou, ta aniu ta guangmei pang khou hei. Ravkai kun ta guangmei ganv khou. Kai lun gu zauc bi ganv khou. Thiammei khou kadi kak ka mpeyna thuna gay na ni. Aniu khou sa na bam ni. Aniu Ravguangc, Ravguangc ta hym the, Ravguangc ta kum pu the. Leader lapiu zui lapiu sa khou, aniu tuang leader ni sa kan the. Kamna guay ni. Aniu guay Ravguangc khou bam khou. Swmei Ravguangc khou rui ramh na aniu gaymei neihloumei nai tuang e, twmei tuang la bam the. Ai sei hei, aniu pastor nunc mpeyna bam e, chaguang swloumei nuhmei nunc. Aniu sa di ga sui ni tuang nai de, kum tu ki tu. Aniu chaguang swloumei thei layna. Aniu tuang ramlung hei, aniu ramlung hei. Mei kandih khou puat khou na hei. Aniu lungc gay khou na ni pu bam na the. Akhatni, tabui medicine khou na, sindui khou na pu na de. Ravguangc aniu lungc khou, Ravguangc rui aniu tuang panty kasiamhlou nimei. Aniu bumaengc ta tingsaengzaeng, tingsaengzaeng. Lungcsuang nimei khou, lungccham bam nimei, Ravguangc lat tei piu lana, aniu niam kai lungc bammei khou, lat bam asa khou rui the.